Bu dersimizde üniversitelerde çalışan akademisyenlerin Uluslararası Öğrenci Ofisi ile nasıl etkili işbirliği kurabileceğini işleyeceğiz. Dersimize hoş geldiniz. Bu derste Ukrastat Erasmus Plus projesinin ikinci iş paketindeki araştırmalar sonuçlarının açıkça ortaya koyduğu temel bir noktaya odaklanacağız. Akademisyenler ile uluslararası öğrenci ofisleri arasındaki etkili işbirliği yalnızca idari bir gereklilik değil, Ukraynalı üniversite öğrencilerin psikolojik ve sosyal iyi oluşunu doğrudan etkileyen temel bir faktördür. Ukrastat projesi kapsamında yürütülen ikinci iş paketindeki araştırması, Hırvatistan, İtalya, Romanya ve Türkiye'de öğrenim gören Ukraynalı öğrencilerin üniversitelerde uygulanan dahil etme politikalarından genel olarak memnun olduklarını göstermektedir. Bu memnuniyetin özellikle uluslararası ofisler ile akademisyenlerin sistemlerinin uyumlu ve koordineli çalıştığı üniversitelerde daha güçlü olduğu ortaya konmuştur. Araştırmanın en önemli bulgularından birisi de şudur: dahil etme politikalarına duyulan memnuniyet. Öğrencilerin psikolojik iyi oluşunu ve sosyal iyi oluşunu anlamlı ve tutarlı biçimde etkilemiştir. Yani bu memnuniyet ikincil ya da tali bir sonuç değildir. Öğrencilerin kendilerini güvende hissetmeleri, akademik ve sosyal hayata uyum sağlamaları açısından merkezi bir rol oynamaktadır. Peki bu bulgular üniversitede çalışan akademisyenler için ne anlama geliyor? Öncelikle akademisyenler ile Uluslararası Öğrenci Ofisi'nin rollerinin farklı ama tamamlayıcı olduğunu net bir şekilde kavramak gerekir. Uluslararası öğrenci ofisleri genellikle kayıt ve kabul süreçleri, oturum ve vize işlemleri, burslar, sağlık sigortası ve sağlık hizmetlerine erişim gibi daha resmi ve yapısal süreçleri yürütür. Akademisyenler ise çoğu zaman öğrencilerin üniversiteyle kurduğu ilk insani temas noktasıdır. Özellikle savaş, zorunlu göç ve belirsizlik deneyimleri yaşayan Ukraynalı öğrenciler için akademisyenler, sorularını çekinmeden sorabilecekleri, yönlendirme alabilecekleri ve kendilerini anlaşılmış hissedebilecekleri bir destek figürüdür. İkinci iş paketi bulguları, öğrencilerin bu iki yapı arasındaki kopukluk değil, süreklilik algıladıklarında kendilerini üniversite ortamında daha güvenli hissettiklerini göstermektedir. Akademisyenler ile Uluslararası Öğrenci Ofisi'nin birbirinden habersiz çalışması, öğrenciler açısından kafa karışıklığı ve güvensizlik yaratabilmektedir. Bu nedenle etkili işbirliğinin ilk adımı açık ve işleyen iletişim kanallarıdır. Akademisyenlerin Uluslararası Öğrenci Ofisi'ndeki kimlerle iletişime geçireceklerini bilmeleri, yönlendirme ve sevk süreçlerinin nasıl işlediğini anlamaları, hangi hizmetlerin hali hazırda mevcut olduğundan haberdar olmaları büyük önem taşır. Gene ikinci iş paketi verileri, öğrencilerin idari destekten memnuniyetinin psikolojik iyi oluş üzerinde güçlü bir etkisi olduğunu göstermektedir. Bu da bize şunu anlatır: soruların çözülmesi kadar çözüm sürecinin nasıl yaşandığı da öğrencinin iyi oluşunu belirler. İkinci önemli unsur, akademisyenler ile Uluslararası Öğrenci Ofisi arasında öğrenci ihtiyaçlarına ilişkin ortak bir farkındalık geliştirilmesidir. İkinci iş paketi araştırması, Ukraynalı öğrenciler arasında tekrar eden bazı ihtiyaç alanlarını açıkça ortaya koymuştur. Bunlar arasında psikolojik danışmanlık hizmetlerine erişim, dil öğrenme desteği, barınma sorunları, üniversitenin işleyişine dair rehberlik ön plana çıkmaktadır. Akademisyenler bu ihtiyaçları erken aşamada fark edebilen ve ilgili birimlere iletebilen kilit aktörlerdir. Bu, akademisyenlerin idari bir rol üstlenmesi anlamına gelmez. Aksine akademisyenlerin öğrenci ile kurum arasında bir köprü görevi üstlenmesi anlamına gelir. Bir diğer kritik nokta ise bilginin tutarlılığıdır. Akademisyenler ve Uluslararası Öğrenci Ofisi tarafından verilen bilgilerin birbiriyle çelişmemesi, öğrencinin üniversiteyi güvenilir ve kapsayıcı bir yapı olarak algılamasını sağlar. İkinci iş paketi bulguları bu kapsayıcılık algısının öğrencilerin öz yeterlilik duygusunu, iyimserliğini ve sosyal özgüvenini desteklediğini göstermektedir. Burada Ukrastat projesi ikinci iş paketi araştırmasından çıkan çok önemli bir noktayı vurgulamak isterim. Dahil etme politikaları yalnızca yazılı belgeler değildir. Bu politikalar günlük etkileşimler yoluyla somutlaşır. Akademisyenler ve Uluslararası Öğrenci Ofisi çalışanları bu politikaları öğrenciler için yaşanan bir deneyime dönüştüren kişilerdir. Uygulamada akademisyenler işbirliğini güçlendirmek için Uluslararası Öğrenci Ofisi ile düzenli koordinasyon toplantılarına katılabilir. Öğrencilerden gelen tekrar eden sorunlarla ilişkin geri bildirimleri paylaşabilir. Öğrencilerin hangi konularda hangi birimlerini destekleyebileceğini açıkça anlatabilir.
Son olarak tüm bunların neden önemli olduğunu tekrar vurgulamak isterim. İkinci iş paketi sonuçları dahil etme politikalarından duyulan memnuniyetin, psikolojik iyi oluş, sosyal iyi oluş ve sosyal öz yeterlilik dahil olmak üzere tüm iyi oluş boyutlarının etkilediğini göstermektedir. Akademisyenler ile uluslararası öğrenci ofisleri etkili bir şekilde birlikte çalıştığında yalnızca sorunları çözmezler, aynı zamanda öğrencilerin dayanıklılığını, özerkliğini ve üniversiteye aidiyet duygusunu güçlendirirler. Sonuç olarak etkili işbirliği akademisyen için ek bir yük değil, kanıta dayalı, kapsayıcı bir yüksek öğretim yaklaşımının temel bir parçasıdır. Bir sonraki derslerde bu kurumsal uygulamaların öğrencilerin sosyal uyumu, psikolojik iyi oluşu ve Avrupa ile özdeşleşme süreçleriyle nasıl ilişkili olduğunu daha ayrıntılı biçimde ele alacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.